harus kembali ke kampung saya, walaupun saya di Jakarta, saya nggak pernah lupa rumah ini. Rumah ini semua sudah berubah. Saya dulu tinggal di sini, di bawah ini kandang hewan. Kita ternak, ada ayam, ada apa dulu. Dan inilah rumah tempat saya waktu umur 17, waktu remaja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma berikan alhamdulillah. Ini rumah kami dulu waktu muda, kami numpang rumahnya Pak Nanang Asmuni almarhum. Itu udah kayak kakak saya. Jadi saya harus kembali kemari. Dari Damai aku ke Jakarta, dari Jakarta aku kembali ke Damai. Gak ada lampu listrik, dulu pakai strongkeng. Ya strongkeng lah. Iya, pakai anu, Pak. Lampu tempel. Baru kesini anu. Hitam semua besok pagi. Iya, besok pagi ini hitam semua. Dari sinilah saya mulai ya belajar di tempat kedisiplinan. Dan juga saya mendapatkan keramah tamahan dari ayahnya Ibu Lina ini. Ibu Lina itu yang difoto yang masih pakai baju SD. Ya, papa juga masih cabi-cabi, besar sini. Tapi kami semua dekat berkeluarga, ya kan? Sampai sekarang coba 50 tahun. Nah, ibu pokoknya yang penting. Tahun lalu kita udah jumpa, ketemu ibunda juga masih. Tapi ibundanya di Samarinda. Jadi makanya sengaja saya pulang kemari. Nah, untuk itu saya tadi udah bilang sama ibu. Ajak ibunda, ajak saudara-saudara yang lain. Acai dapat jatah 2 sama istrinya, yang 8 untuk umrohnya ibu atur aja sama keluarga. Jadi total 10 saya kasih umroh. Nah, travelnya cari di Samarinda kali yang biasanya, ya. Terima kasih, Pak. Dan ini adalah sungai Kedang Pahu dan saya mandi di jamban. Dulu belum ada WC di sini, 50 tahun lalu di jamban. Dan sungai inilah, mandi di sini, buang air di sini. Gak ada kampung ini, gak ada, sepi semua. Teman kita pohon-pohonan beruang ada, monyet ada, macan ada sini. Jadi dulu kayu besar-besar di sini tumpuknya. Iya, jadi dibawa dari atas ditumpuk di sini, terus kita ikat di pinggir semua rakit, bawa dari atas sana juga dari hulu bawa ke sini semua. Jadi kita buang. Tumpuk di Muara Pahu. Iya, terus Muara Pahu kita jaga di Muara Pahu sana. Mudah-mudahan sehat. Jangan lupa segera bawa ibu dan umroh.